Kamagwini, Thokozani, lisithi uyabona umuntu oxhuzulayo, umuntu onamafufunyana, umuntu olalwa sizilwane, umuntu olandelwayo. Ezi zinto zilala lo mntu, zixhusulisa lo mntu. Vula amehlo, vula indlebe. Ziyathunywa. Kunabantu abazithumayo zilwane ezimpundulu. Kunabantu abazithumayo ezi zinto. Ngoku uma unyanga umntu ubetha ezi zinto, uqala ubamba ezi zinto zisokolisa umguli, ubambe zona. Lo uzithumayo uzowuthumela ezinye, uzibethe zona ezi zilwane funeka ziyobetha umnikazi wazo, lo uzithumayo. Zizokhala uba kuyatshisa apho sithuma khona, siyabethwa pha. Yilaa nto funeka wena lo mntu umnyangayo ahlale kuwe, umlwele. Uyamlwela, ulwela ezi zinto zithunywayo ngumnikazi wazo zihlupha esi sigulwana sakho. Funeka umlwele laa mntu, ubethe ezi amane izithuma. Andithi unazo zinintsi, uzibambile ezinye, uzawuba ekhe amane izithuma, umane uzibetha, umnike imithi yokukhafula, eyophuza. Ubethe ezi azithumayo, uma zisiza apha zezithuma zifika kutshisa, zizokhala zona zithi kuyatshisa pha siyatsha, yena zizobetha umnikazi waso. Nam umane uzithuma uyazibetha zizobetha umnikazi waso. Ngoku umxabanisa neento zakhe ke ngoku lo mntu ke ngoku, uyabo? Zimbethe umnikazi waso, zimane zithuma zize kwesi sigulane sakho, wena uyazibetha ziyobetha umnikazi waso. Uzibethe ziyobetha umnikazi waso zide zimbulale ezinye. Ngoba lo mntu utheni? Umkhusele lo mntu ulapha kwakho, uyamlwela. Kulo mntu ambulalayo uyamlwela laa mntu lo. Funeka umlwele laa mntu, umncedise, ngumntu onamandla ezinyange. Funeka umlwele loo mntu lowo, uyabo? Lo uzawumane ethumela iinto zakhe kulo mntu umnyangayo. Uthi uzenza clever lo mntu lo umnyangayo nxa beze kuwo. Funeka wena umlwele. Funeka kube khona ohambayo emhlabeni. Maybe ngulo uthumela izinto zakhe ade ahambe. Ndiyamamela masithi ukuthi ayonto encane amafufunyana, uxhuzula, umntu alale zizilwane. Funeka umlwele, ubethe ezi zinto zihlupha lo mntu. Umntu angeze aphinde athi into ziphinde zabuya, zibuye. Funeka umlwele, ubethe aba bantu bamsokolisayo. Ubethe izilwane zabo, ziyobetha bona. Bazohamba bakwazi ukuba hayi lo mntu lo usenyangeni apha khoyo. Ungamniki imithi uba hamba mozenzela kokwenu. Hamba mozenzela kokwenu. Hayi, awunyangi wena, uthatha imali zabantu. Awunyangi, uthatha imali zabantu. Awunaxesha laa mntu wathini, wade ziphinde zabuya uthatha imali. Kodwa umntu funeka ahlale apha kuwe, umlwele iimpi zakhe, umlwele izimpi zakhe ade anqobe. Camakho, Thokozani, lisithi Gogo Parafile, liwusha apha eKapa. Ungandijongi ungxamile, uzobhideka. Ungandijongi ungxamile. Indoda le iwusha, indoda yamadoda. Bathi uMthixo uhamba ngeenyawo emhlabeni, isibongo sendoda sipheli. Uzawundiva ndithi uthini. Thokozani Camagweni.